A veces suele suceder que la transmisión comience a fallar, y esto puede ser por un valero, por un engrane, por un sincronizador, etc. Por eso he conseguido varias cajas de velocidades y las he desarmado para mostrarte internamente qué es lo que falla. También he documentado varios sonidos que usualmente se presentan, y en este video te lo mostraré. Inicialmente, si en tu transmisión se escucha un ruido como este cuando estás en neutral, podría ser que un valero interno esté dañado. Los rodamientos que pueden estar dañados son los que se están moviendo cuando la caja está en neutral. Para esto hay que saber cómo funciona la caja de velocidades. Te dejo un video donde lo explico fácilmente aquí arriba. Tenemos el eje primario, el contraeje y el eje de salida. Cuando el auto está en neutral, los rodamientos que se mueven son el rodamiento del eje de entrada, el rodamiento lateral del contraeje y el rodamiento central del contraeje. Aparte de estos rodamientos, cuando estamos en neutral, están girando también los rodamientos internos de cada engrane. Sabemos que cada engrane en la parte interna contiene un engrane cilíndrico de agujas que constantemente están girando cuando el auto está en neutral. Cualquiera de estos, más todos los rodamientos de agujas de cada engrane, podrían causar el ruido cuando estás en neutral. En cambio, si el sonido se presenta cuando vas en primera, segunda o en cualquier otra velocidad que no sea neutral, ahora comienza a funcionar el eje de salida. Por ende, podrían estar dañados los rodamientos de él, ya sea el rodamiento central y el rodamiento lateral, sumado, claro, a los rodamientos ya mencionados. Lo curioso es que si por ejemplo suena en primera, podría ser cualquiera de estos rodamientos, excepto el rodamiento interno de primera, porque cuando vas en esa velocidad, ese rodamiento no está girando, así que puede fallar cualquier otro. A veces a estos pequeños rodamientos de rodillo se les sale un pequeño elemento y comienza a vibrar y a sonar. Te dejo cada engrane para que sepas cuál es de cada velocidad y que sepas que cada uno tiene un pequeño valero de agujas interno. El engrane de primera, el de segunda, el de tercera, el de cuarta, el de quinta. También, en dado caso que se dañen los rodamientos centrales o los rodamientos laterales, propician un juego o un movimiento anormal en el eje, viéndose de esta manera. Estos movimientos definitivamente no son convenientes en los engranes. Al momento de la transmisión de potencia puede ser que choquen entre ellos o se muerdan y se fracturen sus dientes. Que un engrane se puede dañar de manera local, únicamente que se rompa uno o dos dientes, o de manera completa, que totalmente todos los dientes estén un poco barridos cada uno. En dado caso que los dientes estén barridos o tengan un pequeño desgaste todos, el sonido que se presentará será un sonido constante, un sonido parecido a este. En cambio, cuando solo es un daño local en el engrane, el sonido es frecuencial. Se escucha un golpe cada determinado tiempo.
También tienes que saber que a veces no falla la caja de velocidades, sino las partes externas, por ejemplo el buje piloto, que va conectado directamente en la parte final del eje de entrada y usualmente va insertado en el volante de inercia y puede ser un buje de latón o un simple valero, que comienza a sonar cuando el clutch está abajo. Se escucha como esto. También podría ser el collarín del clutch, que suena como esto. Esto pertenece al clutch, no a la caja, pero te lo comento para que lo tengas en cuenta. Tengo videos bien explicados sobre cómo falla el clutch, el collarín y más detalles. Te dejo el video aquí arriba o en la descripción de este video. El siguiente sonido que se presenta en las cajas de velocidades es un ruido al momento de querer meter la velocidad. Se escucha parecido a esto. Recuerda que si te está gustando el video, dale like y suscríbete, me ayudas mucho. También tengo muchos más videos en mi canal, date una vuelta. Este sonido definitivamente podría ser por los sincronizadores. Estos funcionan como un pequeño embrague y su función es reducir la velocidad de los engranes para que se haga un engranamiento suave. Por ende contienen una superficie interna de fricción. Esta con el tiempo y con el uso se desgasta, haciendo que no haya una correcta fricción y no se detengan los engranes. Por ende se genera un impacto de los dientes de la manga con los dientes de sujeción del engrane. Esto con los componentes afuera se escucha así. Debido a este desgaste, los engranes pierden su conicidad y la holgura que hay entre ellos y el engrane es muy poca. Un sincronizador ya dañado tiene casi nada de holgura y está muy pegada al engrane. En cambio, un sincronizador nuevo tiene su holgura correcta entre él y el engrane, de esta manera. Si este problema no se atiende, se comenzará a desgastar los dientes de la manga y los dientes de sujeción del engrane, que nuevos tienen esta forma, como un ataúd, pero cuando se van desgastando, se van haciendo algo circulares y pierden su forma original. Esto puede propiciar también a problemas futuros que cuando metas alguna velocidad se bote solita y regrese a neutral. Lo que hace que también a veces metas velocidad y se bote solita son las llaves sincronizadoras. Cada engrane tiene 3 llaves sincronizadoras y a veces por la fricción de la manga con ellas se desgastan en la superficie superior y hacen que la manga no se mantenga fija engranada y en ocasiones se bote. Muchas veces al cambiar el aceite de la caja, estas pequeñas llaves salen en el aceite, se botan junto con su pequeño resorte y propician que no se mantengan las velocidades en su lugar. También tienes que saber que usualmente en las transmisiones el engrane que más se daña es el engrane de reversa, porque este engrane no contiene sincronizadores, es una engranación directa, engrane, engrane. Se observa de esta manera. Tiene que estar parado para entrar bien. Por ende, pasa mucho que muchas personas no tienen el cuidado de pararse completamente para meter reversa, y si no haces esto, surge un impacto de los engranes. Debido a este impacto se fracturan los dientes, y aquí en mi mano tengo 3 engranes de reversa, todos dañados. También tienes que saber que si al momento de que tú metes reversa en tu auto se escucha un ruido como este, esto
totalmente normal. Esto sucede en muchos vehículos, porque el engrane de reversa es un engrane recto que característicamente es más ruidoso. En cambio, si tú observas, este es el engrane de reversa recto y todos los demás engranes son engranes helicoidales, que son engranes silenciosos y con mejor transmisión de potencia. Por ende, este sonido en la reversa es totalmente normal y suele ser por el engrane recto que usualmente introducen los fabricantes en la reversa. También en ocasiones se siente la palanca de velocidades muy guanga, muy floja, que se va para cualquier lado. Esto es debido al buje centrador de la parte final de la palanca. Este elemento con el tiempo y el uso se deforma y hace que la palanca esté muy suave, a veces a tal grado de que pega metal de la palanca con el metal del selector. También otra falla que se suele presentar en la transmisión es el calentamiento. Un calentamiento derivado por bajo nivel de aceite o por un alto nivel de aceite. Si hay alto nivel de aceite, hay más fricción de elementos metálicos con el fluido, lo que hace que también se eleve la temperatura. Esto a veces llega a tal temperatura que derrite los componentes plásticos internos de la transmisión, y estos elementos andan divagando en la parte interna y ocasionan que la transmisión se amarre. Es importante que revises el nivel de aceite de la transmisión. También otra falla que eventualmente sucede es que se traben las velocidades totalmente, es decir, que se quede trabada en primera y ya no quiera bajar a otras velocidades. Esto es porque por alguna manera, ya sea por un movimiento brusco, las varillas internas se amarran o el selector se sale un poco de su lugar, haciendo que se quede trabado únicamente en una velocidad y ya no pueda salir de ahí. Para esto hay que desarmar y revisar las varillas o poner el selector nuevamente en su lugar. A veces también puede suceder que por un movimiento brusco para meter la velocidad, la horquilla selectora de velocidades se rompa, como se observa aquí. También muchas personas tienen el hábito de mantener la mano en la palanca cuando van manejando. No se debe de empujar hacia atrás porque hay desgaste. Esto no es recomendable porque se genera un gasto innecesario en la horquilla selectora. Si tu mano está cargada en la palanca, está haciendo una presión mayor en la horquilla, lo que hace que constantemente esté friccionando la horquilla con la manga selectora y que eventualmente la horquilla se desgaste y se observe de esta manera, con este desgaste debido a la fricción. También otra falla que es de la transmisión es el velocímetro, causando que si está dañado, el tacómetro de velocidad no se mueva. Este velocímetro contiene un engrane que está conectado a un engrane sin fin del eje de salida. Así, midiendo las revoluciones del eje de salida, envía una señal mecánica o electrónica hacia el tacómetro para que este pueda funcionar y determinar si vas a 50, 60 o a cualquier velocidad. También otra falla de las cajas de velocidades es que constantemente estén tirando aceite, y esto puede ser por un daño en los retenes que tienen los ejes. Estos retenes a veces se dañan en la pestaña que está en contacto con el eje y comienzan precisamente en ese punto fugar el aceite. Al comprar un retén por uno nuevo son baratos, el problema es desarmar todo para cambiarlo. Estos son algunos de los sonidos y fallas que se presentan en la transmisión. Recuerda que no solo con el sonido se hace el diagnóstico, definitivamente hay que bajar la caja y destapar por completo para saber qué es lo que falla, porque muchas veces se confunden los ruidos y puede ser el líquido de clutch, el chicote del clutch, el chicote de las velocidades. Asegúrate de que el ruido venga de la caja, y si sí es de ahí, hay que bajarla y destaparla para hacer un buen diagnóstico. ¿Y tú conoces alguna otra parte de la transmisión que comúnmente falle? Déjamelo en los comentarios. Sin más, ahora sabes qué es lo que comúnmente falla en las cajas de velocidad estándar. Esto es todo por el video. Si te gustó, dale like y suscríbete. Yo soy Carlos Molina, muchas gracias, hasta luego. Perfect.